Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 13, a neu 31 pan 35 ciang. Tua hun laitakin Jesu kiangah Pharisee-te pawlkhat va pai uh a, ama kiangah, "Hih lai mun pan paikhia in, bang hang hiam cih leh Herod in nang hong that nuam hi," a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Pai unla, ngia bangin ngian a zang tua Herod kiangah hih bangin va gen un: Tuni le zing ciang dawite hawlkhia-in mite ka damsak ding a, a ni thumna ni-in ka tupna ka zo ding hi, ci-in va gen un. Ahi zongin tuni, zing ciang le thai ciang ka zinzin lai ding hi. Bang hang hiam cih leh kamsangpa in Jerusalem khua sim loh mun dangah a si thei peuhmah kei ding hi. Jerusalem, Jerusalem, kamsangte that a, nang kiangah hong kisawlte suang in a deng nang akpi in a note a kha nuai-ah a khop bangin na tate tamveipi ka khop nop hangin nang na ut kei hi. En in, na inn a hawmguakin a kinusia ding hi. Kei in kong gen in ah, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen, na cih mateng un kei nong mu kei ding uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.